Бисмилла. Хьо зуда яле гӀерташ валехьа, зуда яле гӀерташ хьо валехьа, Делан Элчано аьлла-кх, хьан аьтту а балехьа, хьан аьтту а балехьа, хьан могушалла елехьа, зуда яле аьлла. ХӀай кегий нах, зуда яле аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Чу берза аьлла. ТӀаккха и чу берзар иза атта дар, иза хаза дар, иза дика дар, иза Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вай къоман юкъахь даьржинарг муха ду? Тахана некъа чу ледара хӀума хир яц хьуна шен той, масалан. Я, масалан, лимузинаш кхойкхур ю, цхьа дерг 10 чамда хьалуьзлур ю, я говранаш кхойкхур ю, тӀаккха актёрш кхойкхур бу муххале, ловзаргаш дийр ду бохуш ду. ХӀуманаш дац, банкетнаш снимать дийр ю. И оцу хӀуманаш тӀехула, и гур хьалха цунах жоп дала дезар ду шуна. Ахь мел дайина долу эрна сом дуй, ахь дайина долу, иза цунах жоп дала дезар ду шуна. «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. ШайтӀан вежарий бу шуна эрна ахча дӀасакхуьйсуш болу нах аьлла. Цунах оьшуш доцуша, хьашт доцуша, и ахчанаш дайа йиш йолуш дац шуна, вай цунах жоьпалла хир долуш ду шуна. Цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху вайга? Яа а яа, мала а мала, тӀе а доха, кога а доха, амма исраф ма де боху вайга. Исраф ма делаш. Эрна ахча ма дайалаш боху ду иза. Тахана наха цхьаъ эр дара бохуш. Нехан дуьхьа, валлахӀи, цунна хам ма бац шуна цу тойна, нехан дуьхьа деш долу тойна. Я интернет, Инстаграм страницан дуьхьал деш долу тойна хам ма бац шуна. Тахана хьуна яло зуда ца карайохь, я хьо йоьдуш верг лар тӀехь ца хуьлахьа, валлахӀи, ахь дина долу той и мел миллионаш ахь цига дайинехьа, цунна хам ма бац хьуна. ХӀунда аьлча хӀун до цунах? Хьуна кхана юьсур верг хьан цӀийнда ву, хьуна кхана юьсур верг хьан зуда а ю. Уьш мел берш шайн яса а къаьрна дӀагӀур бу тахана. Цундела нехан дуьхьа хӀума леладан мегар дац. Иза муххале а кхераме ду, иза рияъ цу юкъахь далехьа, то есть ахь той гӀоттош хилча, и той муха деш ду? Айхьа зуда ялийний хоуьйтуш, нах кхойкхуш, гӀиллакх гӀоттош, йоӀ ма йоуьйтуш, деш ду иза. Тахана хьарам хӀуманаш лелош, къаьркъанаш дуьйцуш, актрисаш кхойкхуш, ловзаргаш деш, понташ етташ, нахаца къийса а луша дан дезаш дац. Цундела шаре а волу, шин шаре а волу, кхаа шаре а волу, зуда ялийна ца волуш, къанлуш верг хуьлу, масалан, и таро йоцуш, дуй, нехан дуьхьа лело дезаш долу хӀуманаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун хуьлу, цу шмо вовшах там боцуш долу хӀуманаш дуьйцу, там боцуш долу хӀуманаш лела а до, хийла хьарамчул ерг меттигаш ю, и нехан дуьхьа бохуш долу хӀуманаш вайн юкъе дӀа ца довлуш. Цундела хӀора а вай боккхуш болу ког Делан дуьхьа хила безаш бу. ТӀаккха лелош дерг хьайна тоъалла нахана юкъахьа кхачаме долуш долу хӀума лелийчхьана вай девлла ду, сов тӀех долуш долу хӀуманаш леладан муххале а нехан дуьхьа мегар дац.